Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’nduikeu zie 15 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kane i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Anui Zeme gu film zai Zeme gu mami film zi Nang Ze A Gu kacheube wang dai rabe ’nduikeu zie 17 zai ’nduikeu zie 18 tingkum 2022 mai dezaine Nagaland Jalukie Stadium Colony benai Assam Mahur ge release tew ze teilia gai gu lei ze kacheu lei. Zai chipau Nang Ze A Gu film ge ze rehangpeu actor chang ze Zeliangbe Kome benai Chilube pame ne chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai actress heleumpui zene Haihang Ile Disuang benai Inchale Isuarang ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai chipau film ge ze comedian zai heleu ramme, seu kaksangbe ramme du misongga ze lamui. Zai chige chipau film ge henui tewbe ramme du misongga ze lamui lei ze cheu. Zai ziemmena siame villain, gunda boss chang ze Kelang Bauriame ne chang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine chipau film kantabe ge director zai cinematography chang ze Omar Daime ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai script benai screenplay za Zeliangbe Kome ne chang gai lei ze cheu. Zai chipau film ge heleu tew ze singer chang gaime Kelung Pame, Zeliangbe Kome, Heguikamle Pame zai Bamile Pame ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau film edit tewbe ge editor ze John Kelvin Baite ne chang gai de lei ze cheu. Zai heleu tew ra hangge music teleupat gaibe peu zene Lalompuai Baite ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau film ge English sairamme kane relate kakedaime subtitle ze Guangsie Neume benai Peace Neume ne raw gai de lei ze cheu. Zai film gu convenor zene Awibo Ngame ne chang gai gu lei. Zai transportation ze Nsamrangbo Pame ne chang gai gu lei ze kacheu lei. Zai aipau film kantame bau ze tei ntua chu gai zai penui zi tew ndi gai zai penui je nga gai ra hangge anui haimena Assam, Manipur, Nagaland ge Zeliangrongme lungme leine Nagaland Stadium Colony Jalukie ge du aipau film ze release tew gu, zai Assam Mahur ge du aipau film ze release tew gu lei. Chipau ziegene ’nduikeu zie 17 mai zai ’nduikeu zie 18 mai dezaine anui haimena Zeme je kangngabe tew ze aipau film ze pie gai kam gai ra hangge aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai North East State Manipur Tamenglong District ge MGNREGS scheme job card gu kecharangkâng ze langkeu ma zai pei mak beibe ziegene Chairman and Secretaries Association Tamenglong, CSAT benai Village Authority Chairman Council, VACCme ne Tamenglong District Headquarter ge namai ’nduikeu zie 15 tingkum 2022 bamai tingchu ’nchet 6 gene wang dai rabe ’nduikeu zie 16 tingkum 2022 rimai tingchu ’nchet 8 ria total shutdown kam kam gai nu lei ze kacheu lei. Zai aize Manipur Tamenglong District Headquarter ge total shutdown tew ze kam kam gai ne ra hangge ning pa kai zai decision lu gaibe ze emergency meeting bebau kena bambe gene liapat kai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur New Market hechaiki ge chuna hetating winter season ge heponi yibe sona second hand paini pakenabe hepaini ze zoying tew ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur New Market hechaiki ge hepaini yibe zome business owner pampaume ramme ne sa ze tingtie COVID-19 herarit pandemic lockdown kai ze bam ting suna chuna hetating wang gai dege hepaini yibe ramme ze zosia di de lei ze kacheu de lei. Kautewbe ne lau dizai na Nagaland Dimapur New Market hechaiki ge ze second hand paini yibe ramme ze du pemi seukela ze seukela ngau beibe ziegene ziemmena kekieme hepaini hechai ra wangme ne yibe sona second hand paini ze nchâ ze lu tat ti de lei ze kacheu lei. Zai North East State Meghalaya ge North Eastern Council, NEC, tingkum kum 50 pungchang dibe Golden Jubilee Celebration kahengibe ’nduikeu zie 18 tingkum 2022 mai dezaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi du wangkeu dau dui lei ze kacheu lei. Zai mau mak ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Meghalaya ge aipau program bambe ge wangkeu lei dezaine kunta kakena runne bam gai lu ze New Delhi heneilimbe ne limtat dai du lei ze kacheu lei. Zai chi hengi rabe bam ge mau mak ze Indiaram gu Prime Minister wangkeu leune security arrangement, Indiaram gu Prime Minister wangkeube ge pechu pie ze rei ra hangge du kedaluai de lei ze du sourcesme ne sa lei. Zai Assam ge Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC, SECme ne sa ze Assam Board Exam kum 2023 HS class 12 gu exam kai rabe ze wang dai rabe tingkum kum 2023 kena keu hezie 20 mai ge exam ze kaichu gu lei ze kacheu lei. Zai chige HS class 12 gu exam kaichu rabe ze kena keu hezie 20 tingkum 23 mai gene kaichu ze kezing keu hezie 20 tingkum 23 mai dezaine kailoi dai gu lei ze kacheu lei. Zai chige shift pehî ze kena bam gu lei, morning shift benai afternoon shift ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai tingchu morning shift tew ramme bau ze tingchu 8:30 gene kaichu ze tingna 8:12 riâ gu lei ze cheu. Zai afternoon shift zene 8:00 ze minute 30 hî tingna ge kaichu ze hegî 8:04 ze minute 30 hî ge kailoi dai gu lei ze kacheu lei. Zai class 12 ge kaketeime bau gu exam kaichu rabe suage practical exam ze keriekeu hezie 25 tingkum 23 mai ge practical exam kaichu ze kena keu hezie 15 tingkum 23 mai dezaine loi dai gu lei ze du kacheu de lei. Zai USA, United States America Pentagon Press Secretary Patrick Ryder ne sa ze Arunachal Pradesh Tawang Sector, Line of Actual Control, LAC ge China sipaime PLA menai Indian Army sipaime kakleube pat belam ge situation control tew ra chige kakleube pi ra hangge USA, United States Americame du nga gu lei ze Indiame je kacheu lei. Zai US gu Pentagon Press Secretary Patrick Ryder ne sa ze Indiame nai US mâ kangkat tew ze partner tewbe luigum ze Chiname ne ndaikeu ge Indiame je tewkeleu ze bam leu se du Indiame je US mâ fully support nga bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Russia country ge flu kacheube virus herarit peranchi kaksangbe chuna Russia country Kremlin ge du wangchang dibe ziegene chi runne mak ze Russia gu President Vladimir Putin taige mâtâtewme officialme ramme dage du aipau he herarit flu kacheube deitau kam dibe ziegene Russia gu President Vladimir Putin ne mbai lu ze perunne pechu teleu ze isolate tew gu lei ze kacheu lei. Zai Russia gu President Vladimir Putin dage heart attack zai cancer aipaube herarit ramme du bam ziegene flu virus ze deitau gai dezaine pakringbe sau gai de ra hangge hingbe ziegene mbai lu ze pebâm chamchibe gene perunne pechu isolate tew ze aipaube herarit ze nggi ze mâkum tingkum kum 2023 New Year riâ kechangbe perunne pechu isolate tew ze mbai lu ze teleu bam gu lei ze du kacheu lei. Zai kedeirei mipî ne nsui ze kantabe nggitpui FIFA World Cup nzenai nduikeu zie 14 tingkum 2022 sum mai tingchu 8:12 ze minute 30 hige railangbe semi final Croatia benai Argentina nta lu ze Croatiame hangge Argentiname ne goal kechum kai ze Croatiame je Argentiname ne railangbe semi final ge ngam ni de lei ze kacheu lei. Zai Argentina gu team zai Argentina country ge nggitpui ntachi ga kesangbe peu zai ntachi langbe peu Lionel Messi ne sa ze henai kum kum 2022 Qatar ge FIFA World Cup kantabe benai Qatar ge final match FIFA World Cup kantabe ze pe hangge ze match ze nâlangbe gu de lei ze kacheu de lei. Zai Lionel Messi ne mansapaume suage rangchi chiak kai ze henai kum kum 2022 Qatar ge FIFA World Cup kantabe ze nâlangbe gu de lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe FIFA World Cup ge za pa kezau zai nta ta gu de lei ze du rangchi chiak kai de lei. Aigene nemai nduikeu zie 15 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme Mansa News a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.